Olá mocinhos, bom dia. Mo ki nhos sta na nota? Hoje tempo ka ten di faze live, ka ten. Sa ba trabadju, mas sa faze kel vídeo li faxi, através di un vídeo ki N odja a bokadu. É, pa N fra minis ki ta trabadja la na aeroportu la, pa es kontrola. Pa es kontrola pamodi es la na aeroportu la é siginti, es é ken ki es kre. Ken ki es kre, es ta poi. Ken ki es ka kre, es ta djobe na rostu, es ta fika ta skodje. Nton, ka nu faze pulítika na aeroportu. Ka nhos bai la na aeroportu pa nhos skodje, dispôs algen ben fika ta kulpa li, ah, non sei ke. Nau. Po nhos ki sta trabadja la ki sta faze isu. Po nhos, nhos tene un inpregu, nhos atxa ma nhos sta sima di tudu i todus. Nau, nhos ka sta. Nton, nhos faze nhos trabadju komu debe ser. Nhos dexa pulítika pa la. Pamodi, ora ki un pulítiku, ora ki un guvérnu ben sai, ben poi kel otu, é mesma koza, nada ka ta muda. Pa enkuantu i otu guvérnu sta na puder, ma mesmu algen ki sta trabadja la na aeroportu. Nton, nu kumesa ta faze si, nu muda di guvérnu, nu muda di inpregadus. Pamodi kes inpregadu ki sta la, es sta faze di abuzu. Po mi n'atxa ma na aeroportu la sta mas PCV la di ki MPD ta trabadja la na aeroportu la nhos kontrola ka nhos ba faze la pa nhos ba kastiga argen po es ta djobe argen na rostu prinsipalmenti ora ki bo bu txiga kes es ta odjou abo é di kuze es ta matratau de po kila é xintil na peli la. Nton nhos kontrola, nhos faze nhos trabadju pabia nhos sa ta pagadu pa isu. Ka nhos ba fika la ta i faze pulitika na nhos trabadju ki ka ta kola. Ka ta kola, nhos para. Nhos intende? Tudu ladu, la na Kau Verdi la, na tudu kau ku bai, é pulitika ke sa ta faze. Sima dja es odja ileson sta kuazi ta ben, es ta faze di abuzu. Pa es kulpa kenha? Ah, kulpadu é guvernu, nu ka ten kulpa. So mintira. So mintira, es ki, es ki sta faze di abuzu. Nhos faze nhos trabadju komu deve ser. Nhos dexa imigranti en pas. Pamodi imigranti ta bai pa ba tra stress, ta bai la pa ba relax, pa ba pasa férias, pa ba fria kabesa. Nton ora ki txiga la nhos ta poi pesoa kabesa mas mas kansadu pamodi. Nhos kontrola, nhos para kuza ki nhos sta nel ki sta fiu. Nhos para kuza ki nhos sta nel ki sta fiu. Ka nhos skese ma ora ki un guvernu entra ganha puder, el ta fika ta skodje se argen. Nton abo, si bu ada la, ah nau, pamodi ami é PCV, N ta faze kela pamodi mi N kre pa PCV ganha, bu ta koka. Bu ta koka ku kodu. Bu intende? Nton kontrola, bu sabe kuzê ku sta nel. Para di fika ta injúria kel otu. Po, ami N atxa ma mi ma si N tene nha nha konfirmason pa N viaja, óra ki N txiga N ten ki ta viaja. N ka pode bai la mi ku nha konfirmason pa N viaja, ah, bu bu ten ki ta spera, bu voo é ka kel-li, bu ten ki ta viaja otu dia. Nau, kel-la sta eradu. Kel-la sta eradu pamodi tudu nhos dja nhos sabe é kantu algen ki avion ta ta leba. Nton nhos faze kónta na kes algen ki avion ta leba, nhos konfirma vôu, ki óra ki txiga la ta viaja. É ka óra ki txiga la pa fika la na aeroportu ku stress, ku tudu kuza la na aeroportu la, pamodi anho nhos ta skodje. Nhos ta fla kel otu ta tilifona nhos, Ah, mi N krê bai. Ah, ok, ben, ben na aeroportu, ben ta pô-u. Ker dizer, ami ki sta konfirmadu N ta fika pa tras. Nton nhos kontrola, nhos kontrola, nhos fara kuza ki nhos sta nel. Pamodi ami ki ta konta nhos li Sansin li. N staba la Kabu Verdi la N odja tudu i tudu. Nho nhos ka sta bunitu la. I ka sta bunitu la. Ora ki N ta fla ka sta bunitu, N ka sta kulpa guvernu nau. N sta kulpa nhos ki é pexi di xinelu ki sta la ta kore tras di partidu ha riba nhos pon ki nhos sa ta djobe. Po mi N atxa nha trabadju é trabadju ka ten nada a ver ku partidu. Ka ten nada a ver. Po mi N sa trabadja, N tene nha postu di trabadju, N ten ki ta faze nha trabadju komu deve ser. Ma nhos nau, nhos ta faze trabadju tudu trapadjadu, ha dispos anos ku nu ta fika ta kulpa, ah é guvernu, guvernu ki sa faze. Guvernu ka ten nada a ver. Ka ten nada a ver. Nton, purtantu, minis, anhos ta trabadja la na aeroportu la, nhos ten ki ta i faze nhos trabadju kómu debe ser, nhos ten ki ta para tanbe di faze trósa di argen. Pa óra ki no a djobedu, anhos sta tudu rusu la, nhos ta fika ta faze trósa di argen ki sta tudu ta brilha. Nton, nhos kontrola. Nhos kontrola, nhos para kuza ki nhos sta nel. I ami, nhos odja nha live, nhos odja nha video. Mi N sta li na Inglaterra li. N tene pasaporti português i Cabo Verde. N sta li na Inglaterra li ki N ta vive. Si bu odja, N ba mostra-u nha pasaporti Cabo Verde, ha? Mi é li na kuza ki li na Inglaterra ki N sta. Nton abo úniku kuza ku ten ki ta faze, faze bu trabadju bu dexa-m. Po mi ku pasaporti Kau Verdi, si N ka ten, si N ka ten komu vive li na Inglaterra, N ka ta vive, N ta torna voltadu pa tras. Desdi mumentu ki N sta mostra nha pasaporti Kau Verdi la, abo ka ten nada ki abri pasaporti pa bu djobe, pa bu fika ta djobe, pa bu fika ta djobe. Nhos para ku isu. I nhos ten ki ta informa undi ki algen sta ta bai, ki algen ta vive la. Nhos ten ki ta informa lei di país undi ki algen sta ta bai ma muda. Pô, nhos ka sta la, nhos ta trabadja, nhos ten ki ta informa. Tudu kuza sta online gósi. Nhos ten ki ta informa, nhos sta mal informadu. Anhos pulisa di frontera na Cabo Verde nhos sta mal informadu. Nhos ten ki ta informa kada país modi ki ta funciona lei. Ora ki algen txiga la pa nhos ka fika ta kansa algen la kabesa. Pamodi mi N tinha serteza ma si era pasaporti di purtuges ki mostra nhos ou pasaporti ingles ki mostraba nhos, nhos ka ta fazia mi manera ki nhos ta fazi la. Bo nhos ta pega nha pasaporti, ta abri, ta djobi pasaporti, undi ki pasaporti é koverdianu ta djobi. Ah, ten ki ta pergunta otu, otu kuza. Ah, el lisensian. Ah, bu ten ki ta mostra bu karton di rezidensia. Nau, kela ka ten nada ver ku bo. Abo djobi so pasaporti, poi stampa na pasaporti, bu dexa-m sai. Po mi N atxa Ma si N ka sta legal na país, N ka ta Kauverdi, ke ki N ta faze la? Nton nhos kontrola, nhos kumesa kontrola, pa mi nhos ka ta pon karega pasaporti ki N ka kre pa leba Kauverdi. Kauverdi N ta bai ku nha pasaporti Kabu Verdi ki N ta bai. Tudu bes ki N ta bai nha pasaporti Kauverdi ki N ta leba. N ka ta leba otu pasaporti, N ka ta leba. Mi N ka ta uza otu pasaporti, N ka ta uza. N ka ta uza. N ka ta pega pasaporti di Ingla di purtuguês pa N leba, ah, pamodi mi ami é purtuguesa. Nau, ami é kabuverdiana. Nha pasaporti di Kau Verdi ki N ta leba. N ta vive na Inglatéra, N ta vive. Si N sabe ilegal li, N ka staba gosi li sinsin li. N ka ta baba Kabu Verdi. Desdi mumentu ki N ba Kau Verdi, pamodi N ka sai ilegal. Nhos para kuza ki nhos sta nel, nhos faze nhos trabadju komu debe ser. Nhos para di fika ta injúria argen dentu di aeroportu la ki sta feiu. Dentu di aeroportu la nhos sta ta injúria argen. Sta feiu. Nhos para. Nhos para nhos kontrola. Du restu minins, era keli. Nhos fika tudu dretu na pas di Nhordes. Pa N odja nha amiga faze live, da-m raiba. Pois es ser maltratadu e ta kaba la na Kau Verdi la, tempu kampanha, es ta fika ta pega luz es ta disliga, agu es ta paga, kela tudu é kampanha ki es sta nel. Nton kerida, kela tudu kusa odja ta fazedu si. Ka bo pensa nos ben nau, é so gentis di PCV ki ta faze isu. Po gentis di PCV es, ses kabesa é oku, es ka bali nada, es ka bali nen pena. Bu intendi? Nton, e bon fin di simana, nhos fika dretu.